чӀужуялъулгун гьабулеб жинсияб гьоркьоблъи. Гьелъ кӀудияб ккола рукъалда жаниб. ЧӀужуялъецинги гӀицӀго цохӀо чвердегуни батӀияб гъолдасан щибниги кепги щвечӀого гьеб жо битӀараб гьечӀо. ХӀадго радаясан байбихьун чӀужу хӀадур гьайзе ккола гьадинаб бакӀалде. Рос-лъади цоцазе гӀагар гьабулеб жо. Цоцадехун рокьи цӀикӀкӀинабулеб жо, гьеб жо ккола чӀужуялъулгун гьабулеб жинсияб гьоркьоблъи. Нилъер ШафигӀи мазгьабалда рехсон буго, суннатаб бугила щинаб ункъабилеб сордоялъ, лъабго сордо гьоркьоб биччан ункъабилеб сордоялъ чӀужуялъулгун жинсияб гьоркьоблъи гьабизе. Гьелъ кӀудияб ккола рукъалда жаниб. Эл хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا الرجل دعا زوجته لحاجته فلتأته وإن كانت على التنور». Росас жиндир чӀужу ахӀараб мехалъ, жиндир гъоб къваригӀел тӀубазе, жиндир цинги шагьват тӀубазе. Гъо чӀужу ячӀайилан абулеб буго аварагас, ячӀайила чӀужу, жий ятананиги чед бежулей. Чед бухӀизехъин бугонаниги, ячӀайила гъой гъодин росас ахӀараб мехалъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ну, гьаб бакӀалда нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо цо гьадинаб жо буго. Росас жиндирго цинги шагьватги багъарараб мехалъ, гьеб мехалъ цинги чӀужугун цадахъ вегизеги бокьараб мехалъ, чӀужуги ахӀун, гьанже жиндирго цинги рахӀат кепги босун, чӀужуялъецинги гӀицӀго цохӀо чвердегуни батӀияб гъолдасан щибниги кепги щвечӀого гьеб жо битӀараб гьечӀо. Гьелъул хӀакъалъулъ гьадинаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا يقعن أحدكم على امرأته كما تقع البهيمة». Вурейилаха, абулеб буго аварагас, нуж чӀужуялда тӀаде унгейила гьадаб хӀайван хӀайваналда тӀаде кӀанцӀулеб киниги. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «وليكن بينهما رسول». Гьаб кӀиязего гьоркьоб цин жинсияб гьоркьоблъи гьабилалде кӀиязего гьоркьоб букӀайила чапар. Аварагас гьикъулеб буго: «Я Расулаллагь, وما الرسول, гьеб чапар щиб жо кколеб?» Аварагас абулеб буго: «القبلة والكلام». ЧӀужуялдехун гьабулеб берцинаб каламги, цинги ва жинсияб гьоркьоблъи гьабилалде чӀужуялдехун гьабулеб убачалги, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Къадго радаясан байбихьун чӀужу хӀадур гьайзе ккола гьадинаб бакӀалде. Гурого гъолъул магӀна ккола, дуца дурго кепги босана, цинги чӀужугӀадан чӀужуялъе чвердегой батӀияб кеп щвечӀо. Гьадин бегьуларо. Гьединго цоги хӀадисалда, Анас асхӀабас бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ثلاثة من الجفاء», лъабго жо бугила хачӀлъиялдасан, лъабго жо бугила согӀлъиялдасан чиясул. «أن يؤاخي الرجل الرجل فلا يعرف له اسما ولا كنية». Чияс чиясехун диналъул вацлъиги гьабун, данги чӀвана, цадахъги рукӀана, вацлъиги гьабуна, ратӀалъана, я цоцазда цӀар гӀаги лъачӀого. Цоцазда цинги тӀокӀ цӀар гӀаги лъачӀого ратӀалъана. Гьеб жо чиясул согӀлъи кколеб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб цо. КӀиабилеб: «وأن يهيئ الرجل لأخيه طعاما فلا يجيبه». Чияс жиндир цинги тӀаде вачӀинехъин вугев гьобол ватананиги, цинги диналъул вацасе тӀагӀамги хӀадур гьабун, гьабураб хӀадураб тӀагӀам буго, гъосул тӀагӀамалъе тӀаде инчӀого нахъе ин. Гьебги чиясул хачӀлъи, согӀлъи кколин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Лъабабилеб: «وأن يكون بين الرجل وأهله وقاع». Цинги чиясдаги чӀужуялдаги гьоркьоб гьаб жинсияб гьоркьоблъи букӀин, «من غير أن يرسل رسولا», цебехун чапарги гьечӀого. Гьеб чапарги щибилан абунани, аварагас абулеб буго: «المزاح والقبل». Гьеб кколила цин гъоб жинсияб гьоркьоблъи гьабилалде цоцазда кӀияздаго гьоркьоб гьабулеб махсаро-хочӀги, цоцадехун цинги убачалги. Хадуб абулеб буго аварагас: «لا يقع أحدكم على أهله مثل البهيمة على البهيمة». Ворилаха нуж, цинги мун чӀужуялда тӀаде унгейила гьадаб хӀайван хӀайваналда тӀаде кӀанцӀулеб киниги. Цин хӀадур гьайила чӀужу гъолде абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама.